Marayon man talaga si Ate Shara, John. Marayon man talaga si Ate Shara. Diba? Marayon man talaga si Ate Shara. Paliwanagan mi kay Maray, so bisita digdi. Mapagalon man talaga ang napapasin naghihilang yun na di. Ang medyo sa totoo lang mga tugang as much as possible iwasan ta na day kita nagkakahilang. Mapagalon tabi pag ilinga utong gusto taga nagdigdi sa kuya. Taga barangay, taga sayin nga ni ito, taga isla ito ano Shara ano? Taga Bakakay ba ya ito? Bakakay adi isla na. Pinuguyugon man pong pandigin naghahalatigi sa DCGBK makatabangan siya. Kaya lang yung nga nito kay puhan mga tugang kikuan. Kaya utong, hindi ba minang pagi na makaasika matabangan, ta nag-promise naman po sa iya sa DSWD. Ano? Ipisilon talaga ang panahon na di. Ipisilonon, mga tugang ang nagakaigwa kikuan, nagakaigwa kita ki problema, mga tugang sa tuya tabi na sa diri. Ay nako, pag nagkakahilang kita, ipisilon. Gari gusto ko magbugtaki, pwede, okay man sendo yan nagbagbugtaki taki, tabang-tabang. Gari tabang, ang title yun, tabang-tabang sana yun, tabang-tabang. Gari, anong ba kung may kanta na tabang-tabang? Tabang-tabang, tabang-tabang po, tabang-tabang-tabang po. Gari ba kung man ito, tubig pala yun. Tubig, tubig, tubig po. Hello? Pwede mo, good afternoon. Marina po, tabi pa de. Nato, kuhan mo na tabi si Mayor. Si Mayor, si sana Mayor? Mayor, Garbin, sa bugtong ba ka? Ay, salbata na pa rin. Nalang mong kasong kauron ko na. Kaya daw. Ito, nagpaparalat at siya ko dyan. Kitibad nga akong mamaya. yung hindi ko na. Paano kaya? Nanguntin mo raw kay Mayor, pagka-flag, aram, busy ito eh. Oo. Saga naman? Saga? Saga? Pero pwede ano? Ang Swiss yun, tayo pasara mo ng temporarily habang nganing patagason. Ade? Oo, sulit. Pwede mo na. Saradun mo na. Oo, nganing na, kuan? So, lumal mo ka sa may lara ni sa Lady Anne. Yun na nga ni Pade. Kung saraduan tayo ito, paano na so pagduruman ta kung sarado? Ano nakita kung sarado ito? Ay, di man, papalahugon sa mapasiling ka sa Lady Anne. Pero kung mapaligaspi ka, di ka man pwedeng mag-kuhan. Bumaba talaga. So pigi repair, bago mag-Lady Anne ba ko? Opo. Na kung hali ka sa daraga, tagas, di ka magi sa ibong. Di ka sa ibong magi kung hali ka sa daraga, di ba? Oo. Ayun, mataram ka, mapalidi ang ngantig ako. Basta hali ka naligaspi. Ngantig, mapalidi man ako. Oo. Datod. Hali ka naligaspi pa daraga. Ano? Di pwede ta sarado. Yun na nga ni. Sige. Ilingon ta kun opinion pa di sa mga taga dyan ng mga residente. Natangani pa dito ko, natangani ito ta gusto mong assumption may sana mo na temporary. Paano kaya nagkapareklamo ang mga motorista na aluyon da? Liso pigalat tinda. Maglibot na sa nasinda ngayon sa krusada. De, arag pa ni. Kung isara man agad ang temporarily, di makaskas ang trabaho ba ko? Opo. Oo. Una, makaskas mo mga andalagan pag maski maglibot. Iyo man ang gadmigo. Iyo man ang isa magparalat ka duman. Iyo man ang Makamakaw mo ka i-close na muna temporary kay mga perang bulan yan. Tagani matapos tulos. Oo. Makamakaw mo pa di sa rungsitan sa rong simana. Sobra 20 minutos kami nga lahat. Gari man ang may punto ka dyan pari. Nagparahalat ka mo. Oo, nisupigalat mo. Di biyahe mo na pasiring duman nga, alam mo, mapakuainas ka. Hindi mo liwot ka na sa tamaw yan. Sisa kari ba mo sabi mo kaming halat? Sisang kari ba mo? Supurman. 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 Inuragan nga na ko balita. Alik sa krusada. Alingawang kung mag-agi duman sa talaga magayon naragang magayon duman sa may airport awit na sa imo dito may ilingon kaming sulote may baga dyan sa may bugtong pinailing ko duman sa forman
Ngalingawan kung dumaga sa may lumang airport. Duman ako nakadiretso. O, di ka naman makakamaneuver. Traffic. Iyo. Okay. Nasabutan ko pa de. Nasabutan ko. Iyo mo na. Nasabutan ko sa imong problema sa buhay. Okay? O sige, salamat ha. Okay. O sige, ta sa aga. Sa aga naman, tapudan ta si Mayor Garbin. Taga subagong aga, limitado sa mga hapot ko ta. Dakol kaya kikuan, dakol na ano ini, mas maray pong ipinapaabot sa alkalde. Ang ara mo, may punto si Bods. Tama yun, may punto daw kita dyan. Ipasara mo man ang iyang kipirang bulan, dagos ang trabaho. Di ba? Kisa saro-saro ang trabaho, nahaloy lugod ang proyekto. Gani may point man. O sige tabi, babalikan ta iyan mga tugang na kuana, babalikan ta tabi ang mga istoryang yan sa aga. I-remind mo tabi ako pa ring Dods. Babalikan tan mga pangyaring yan dyan po sa Satuya, tabi na palibot. Alright? O sige, bueno. Diri kita mga tugang sa mga istorya. Kay to, asin mo niyan. Kampanahon, mga tugang, pag-iristoryahan ta daw ano marin na pag-iristoryahan ta kampana. Kamo doon tao kitapik tabi. Kamo doon tao. Ano mga tugang an maray na pag-iristoryahan ta kampanahon, buda kwantangon yan. I-comparar ta sa ngunyan. Anong maray na pag-iristoryahan ta kampanahon? Sige daw, kamo na ang text ngunyan, no? Dali na ta. Maski anong kampanon, makaka-relate kita dyan. Sige daw, tabi. Pwede tabi makahingi ng ticket sa Fiesta Chinoy? Ay wala pa naman pong binibigay. Sige, ano ang pag-iristoryahan tatabi ngunyan? Ano ang ano yan? Ano tabi ang ano yan? Ano yan? Sige na, ano pag-iristoryahan ta ka ito? Na pwedeng may signifikante ngunyan. Di ka mo interesado? Ika nga yan nag-programa dyan. Akong paproblemaon mo. Pag-iristoryahan ta, ang mga kasuotan ka ito. O ni. Kampanahon, so inabot ko sa mga malula ko, ang mga bado dyan, haralaba. Ikadua, ang mga pantalon, so ni bagang so gayad, salbata na yun, mga duwang dangaw yan. Pero ang kadipisilan kang halaba ang bado kampanon, ang pag-ihi. Ilingon mo. Totoo lang, oh. Ano? Ang bado kaya baga, ang uso, nag-evolve yan. Nag-evolve siya, pero nagbabalik. Di ba? Ilingon nindo, Ina mga pantalon na mga mahiwason. Nag-uso na ang kampanahon, ang apod kang kahit to bell, tama ba? Bell bottom, tama. Ang apod kang kahit to naso, ang apod kang junior, pansot, sadit sa baba, sa taas, dakula sa baba, ang apod bell bottom. Kaya baga apod na bell, imagine nyo ang kampana, baga, bell, sadit sa taas, dakula sa baba, ang apod kan bell bottom. Sa mga babae ang mga bado, haralaba, mga tugang na mga mahiwason. Ang disadvantage talaga ka ito, pag nag-ihi ka, di ba, pag nag-ihi baga tukaw, mapagalunon da ito ang pagkakawikaw pataas. Tama? Iyan pero look at that passion, mga tugang of 70s, 80s and 60s. Magayon na pag-ilingon na ang mga daraga, mga tugang asin ang mga soltero, napapatos lamang ang lawas. Hello? Pare. Po. Mas pabor nga na yan na alaba. Nata. Hindi, nakita na magkaadat. Tindog na. Latoson taga. Di maparat ka ng gayad. Iyo ba ang gibok ng mga gurang dito? Minapaarat ang gayad.
Day man. Ada eh. Dai. Nya so, kung kanso asik-asik. Kung pwede magkaadat, pwede pa itong gibuon mong taklob. Itaklob mo sa in. Itaklob mong di mailing. Pero, Lakason. control sana, control. Gani so, uminihi na sa gilid ng tinampo, may binaging abas, ang ginibok ka nagihi, so palda niya, titaklob sa pandok niya, di siya midbidaan na. Ayo. Okay. Okay. Ito baski, di mo na yan. Teka man mailing. Iyo baga. O, magamit ka pang payong. Iyo. Ako kumigo kan ako aki pa. Dako nakailing kibado kay to kibabayan na luwas ang pusod. Ayo. Sa bagay nag-uuso man tala. Nasa uso yan eh. Nag-uuso. Iyo baga. Yeah, inabot mo itong ang bell bottom na piga-apo na pantalon. Iyo. Nagbabalik baga ngunyan pa de. Di man lang bado ngun mag. Nagbabalik baga. Iyo. Ngunyan pati pon sa taas hanggang sa baba mahiwas. Bell bottom na dugulnit. Ang inapod ko migo kay daw, binakalan ako kan ama ko ang ina ko. Ang sukuldoroy baga. Oo. Kuldoroy. Dakulaon ang gayad migo. Iyo. Diba? Iyo, nahiling ko bagay ka nagsulog. Lakoson ang salbat anak ka dyan. Okay na, bye-bye. Okay, bye-bye. Diba? Iyan ang mga usong iyan na bell bottom. Bako man iyan mga tugang makangalas ta. Nag-uso ng... Ngunyan baga, nailing ko naman, darakulaon tabi. Diba? Oh, now. Ano ngunyan ang bado? Ngunyan mga tugang because of mixed culture. Nya to. Ngunyan baga, iling nga, sain uso, sain pigaarog kan mga teenager ang bado ngunya. Kito baga, westernized kita, American culture kita. Ngunyan, sain pigaarog kan mga teenager sa Pilipinas, mga babae bon lalaki ang bado. Oy, Dande Melgar, Buda Ernesto Bravo, sain pigaarog ang mga bado ngunyan kan babae bon akang lalaki, sain pigaarog na pasyon. Din do aram na duwa. May pigarugan baga. May pigarugan. Ay, MJ, saan pigarug ng mga bado nindong yan? Sain? Mga okay. Iyo man ang ganda, ano? Si Sarah, nailingan ko yung pantalon. Dakulaon. Kansarong aldaw. So, color, anong color ito? Dakulaon ang bagas pantalon mo. Ano apod ka ito? So, dakulaon mga... Dakulao na. Gani mapalso ki bumbilya. Ano nga pud keto ni? So, saan ito harali nindo na ukudan? Ang hiling ko ngunyan ang mga teenager, sinabi na. Ang hiling ko ngunyan, nag-aarog ang mga teenager kang mga Korean fashion. Tama? Pati nga ni subukan aki. Kung niya kuno yung book, pakaraya daw, ayuso nga daddy ni. Ika nga, baby boomer ka pa, no kaya nga. Ako palang Gen X pala ako, Generation X. Yan, ora. Korea, Japan, diyan nag-ararog ang mga mga western style. Pat kaya mga tugang pat ang pag-uugali, pigaarog kan mga kahubinisan tangon yan. Ang pagsurusimbag sa magurang, ang pag nawara, ang medyo, ang pagbisangan ngunyan, nawawara eh. Nawawara ngunyan. Ilingan mga passion ngunyan. Igwa man ko takibado, mga tugang, ang natakupan sa taas, luwas ang tulak. Sige ka. Marilaman kung ang pusod malinig. Mari pa naman sa pusod mga tugang, paris na arik dikon. Pero, kang panahon dyan, nag-uso na, nangapod kang kahit tangga. Tama. Kang panahon, nag-uso na, nangapod kang tangga. Ang bado dyan, luwas ang pusod, pero ang palda, ito bagang nakatangga so, mga kwan, may mga surug-surug po, ang apod tangga. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Good afternoon. Ara mo ka itong tao. Oh. An mga babae ano so may edad naman, may agom naman. Iya po. May mga bagay ito. May Tapis.
tapiso. Iyong mananggad, boss. Iyong mananggad. May... Tama pagkasabot ko sa pigatara mo. Ang babae, primero ngo na may half sleep. Napiga po. Kung nag-ihi, iti ano sa yun sa eksan, ano lang. Tindog nag-ihi. Uy, ngunyan, bigo. Wala na ka na di. Wala na ka ngunyan na di. O, na kuha ko yan na Oh. Ipo, na kuha lang, tindog lang nag-ihi. Iyo mananggad, migo. Tama ka. Iyo, sige. Salamat ha. Talaga ito mo diya. Okay. Opo. Naruparo ko. Ito, igwa man yung korupsyon. Iyo. Di lang, doon nagkukurap ba? Pero di lang, pero ngunyan, talamak na, kultura na, an korupsyon. Iyo. Okay. Okay po. Okay. Magkakahirak man sa tuyang Pilipinas. Iyo po. Okay. Titios. Sige po. Malamang puno, pero tios. Iyo. Okay. Salamat po. Ito, mga teenager, nag-ipagbuti mga panty. Di, basta araw kayo. Di ko akong kuhan istorya kanyo. Sige po, salamat ha. Salamat po. Sige. Salamat. Alright. Ika, MJ, nagamit ka ni Iki half sleep? Alam mo kung anong half sleep? Napiga po. Dahil. Alam mong half sleep tabi, Shara. Alam mong half sleep na piga po? Dahil mo aram? Ipag si Jenny kung aram niya. Dahil, araw kayo na. Ang bado ka babae, araw kayo ni kang panahon. Dagoan ng mga babae. Primero, siyempre, underwear. Pagkatapos ka ito, sisuunan iyang kimanipiso na tela, ang apod half sleep. Happy sleep, sabi ka mga gorang, happy sleep. Kaya nga ni, half sleep. Pagkatapos ka iyan, may tapis pa ang junior. Tulo na bagang soon. Ang pangultimo, subado na ninda. Kaya, may ibog ang surusulog ka ito, kan mga girls. Ngunyan, mga tugang, gari kurulang na nga ni ki mga bado. Kurulang. Ilingan mo na. Mabakal ki haliputuno na napalda. Pagkasakat sa jeep, sigan, kukuang kang palda pababa. Ay, iyan ang proteksyonin na kayo. Nga hindi ma-siripan. Ang gigamit ngo yan baga, ano ito? Anong apod ka ito? So may mga nakashoot baga na ano apod kaan? So cycling short na itom, tama. Pero ang nauso ang kanto, ang apod kang girdle. Yan. Ang girdle mapagalong paghuruson. May ibog yan. Idakulong pati ka ang takgong. Ay, naistoryahan man sa napalan ako. Dakulong yung takgong kaya na girdle. Yan. Arog ka ng pasyon, mga tugang nagbabago sa tuya na kapalibutan. Pero, ilingangon yan, habang nagahaloy kita, mga tugang sa kinabanay ini, pati ang ugali na dadara, pati mga tugang ang pakikipagrelasyon sa mga lalaki asin babayi. Digin na kita sa tuyang mga samno sa pagkabuhay. Sabi digdi. Hello? Hello, good afternoon, Andre. Ay, Manay Rose, good afternoon po. Sige, sumado siya ito sa inot, nakatapis pa siya. Double purpose ito. Pag naihi ang guran, tindog. Iyo. Diretso pang trapo. Ikatrapo mag-ano. Ngunyan, ang mga babae, di ito na lang ang bado kung pwede kayo na matakupan. Para daw makaminos ka tela. Bigla pa zero pa. Ay, thank you. Sige, bye-bye. Kahit to John, pag ang girl nag-ihi daan, titrapuhan, so inihian. Ngunyan, iba man ang pikitrapuhan.
Okay. Unan masaklap. Unan masaklap ngunya na panahon. Inang tutumbok ang istorya tangon yan sa mga samno sa with no offense meant ha, please. No offense meant. I'm just telling a story, tabi. This will serve as your guidance, mga mama, mga papa. Guidance ini sa sendo. No offense meant, tabi, ha. Mga tugang sa Pilipinas Sa Pilipinas. Ano ang average age na ang tawo digdi nawawara ang pagkaberhen? Ernesto Boda Dande, regardless of sexes, lalaki o babayi. Sabi sa Bareta, sa Pilipinas lalaki o babae. Ako nga ni, ang mga lalaki baga, di man masyado pinag-urunan ang virginity ng lalaki. Gano'n di mo mamariparo. Pero gari mariparo mo man, kung di pa man talaga tatao. Basta ako, garo, masurti yun sa ko si Mrs. Arog kaya. Sabi digdi, as early as 16 years old, 16 anyos. Pero, databi, many woman loses their virginity in the Philippines. Ini nga ni, garba ko na nga ni ini, ang ginamit na term, many women. Pero kung ilingon mo sa report kan PAPCOM, Population Commission, ang teenage pregnancy sa Pilipinas, nagpupuntabi nin 10 anyos hanggang 18 anyos. Nagdadakol mga tugang ang diba? Arog da tabi iyang kaiyan. Day masabutan kong nata, pero at early age, sabi sa research, why, sabi niya, as early as 16 years old, many women loses their virginity here in the Philippines. Why? Question, why? Because of salbatana na. Because of influence of the internet. Natabay at internet ang pigasarahutan ta. Sabagay, panahon mi kaito, wala kaming internet. Inabot ko nga ni kaito na, nagkukuhan kami kaito na gano'n ini, so nagigibo baga term paper, salbata na makinilya. Arog da tabi kayan, mga tugang ang nangyari sa tuya. Why is it, natapigataram ko ini, gurano ini mga tugang ka-importante. Gurano ka-importante ini. Igungan ako nadangog na artista na siya da, okay pa? Hello? Hello pa de, po. Kaya ito baga da, kapanahonan nindo, bago siya sagot, mga pirang bulan. Oo. Kapanahonan naman ni Mila Papin, isang linggong pag-ibig. Kapanahonan naman yan, one night stand na. Iyo di. Rat na ning parali-ali pa. Mapagalo na di. Kaya mahiling kong sundos na yung kita nakakategorize. Iyo baga kita baga kaya. Ang problema sa ito palit, kita mixed culture kita, arog-arogan kita. Yan, lalo mo niya sa TikTok. Ilingan na ay niya. TikTok mo niyan, grabe sa mga, Oo. Ay, nako. Tama yung sibig sabi mo kapag alhurusong kang, Gerdel? Oo. Bakan mahal na sa di. Malasa pa. May nitong na sa lawas ito. Okay. Di ba? Excuse me. Iyan ang concern tangon yan. Pero, as much as possible, tabi, pahalagan tayo yan.
pahalagahan ta iyan tabi. Pero ilinganin doon sa bareta kang ano nga na itong news? Sa news. Ano nga na itong news? Iparamo na tabi sa kung isuling kang bareta kan Papcom. So, increasing mga tugang and teenage pregnancy. So, population development. Population development gara Papcom ito regarding teenage pregnancy. Alam ko na, tanapong ko. Tanganin na mataon ng tagamuki, ano yan, ki kompletong detalye. Hindi ko nakukuha suling ki pregnancy. Yan, okay. Baka kayo maglun. Ito. Ilingon nindo ang mga tugang ang bareta, ha? Ilingon nindo ang bareta. Inipig istorya ko sa endo para kita gabos mga tugang maging aware. Buda nga di kita mga tugang maka-relate kan mga nangyari sa satuyang palibot. Medyo bako ini very inviting sa talinga kan iba. Pero tabi, importante ini. Importante ini. Ano tabi ni sarang tinaw mo sa ko? Ay ka magbasa kayo ni. Ikaw magbasa. Dumidi ka. Sabi kang Papcom, dahil ka mabasa kayo ni, ikan magbasa kayo ni. Ang Population Commission is deeply concerned about rise in teen pregnancies. Ini po sinurat, anong taon ini? Salba, alay lang halat ngo na. May latest ka ini, may langan ito so nawara lugod. Ay na, alay, nasara ko, may lang. Ano ini? Takabi dyan. Kunda ang may sabi, natada naglalangkaw da at tabi ini. Sabi kan, Papcom. Ano nga meaning kang Papcom, Shara? Population on... Nag-feedback, baba na tabi ang volume na. Population. Population on ano? Latusun ka. Baka mag-review. Tapos sasangkin it. Sabi kan Papcom, ilingon mo daw kayo ni Shara ha? Ikapilang ilan mo ni? 21. 16. 16. Sabi, ilingon mo daw kayo mo ni ha? Dalagan mo ini. Ay, nag-feedback, John. Nag-feedback pa tabi. Feedback lang ha. Hello? Hello, ang Papcom, kaya population explosion. Ito ang nangyari sa mga baka. Population Commission. Papcom, Population Commission. Opo. Aram mo, ang losses pagkawara ang plano, virginity sa mga babae, pagkong nandiyan sa hall, sa kwan, sa vagina sa babae. Okay. Tinatawag kita na, yan na, forset. Sige, mga, sa may singsa, ibaba, magkakangkuhan. Opo. Ang forma kayan, parang victory. Yeah, okay. Kung pa nag-bicycle ka, running, kung ano pang nag-bicycle, ano pang mga nagdalagang ka, para unvirginity. Yes. Okay. Yan na, forset. Opo. Okay. Kulang yan sa, saan teenage kayo ito, mga puhon, sa mga panahon ito, kapuhon, mga 16, 15, 16. Iya po. Okay. Teenage. Yeah, okay. Kaya, dahil talaga sa pagpara, ngalas ka, nawara nga yan, virginity. Dahil yan ang mga causes kaya. Opo. Okay, sir. Salamat po. Salamat. Alright. Yeah. Ang mga sarata ko magbike. Take na magbike. Kabayo. Hindi po. Magsakay sa karabaw. Hindi. Diba? Motor.
Hindi. Di ka tabag motor. Pinagsurod ka sa motor. Aw. Kan panahon yon, ang mga girls, pigbabawalan kan mga magurang ninda na magpara bisikleta. Tamay na apiktahan. Para sakat kikahoy, tatabit, may, ano yan. Pero ito, di man itong concern, di ba ka man ito parte kang pig-apod na, ano ini, na nin babae asin lalaki. Hello? Amigo, parang alas ka pagka ng padi nga ni may aki. Ay! Lahat santa ka dyan, ha? Hoy, umundo. Bata, mainit ang panahon. Iyo basahan mo ang ano, amigo. Ang mga santo baga kasi kay ito, Virgin and Martyr. Iyo baga. Dahil naman baga, hindi ka naman makakuha. Pumundo ka, bata po na. Okay, bye-bye. Latusunta ka dyan. Alright. Tapusin ko lang ining istoryata. Sabi kan Popcom, Punda tabi 2023, 2021, 2022, 23 hanggang 2020, March 2024, iga po ki significant increase mga tugang kang pigaapod na teenage pregnancy, puntabi 10 to 14. Ilan mo 10 to 14 and then 15 to 19 according to Civil Registry and Vital Statistics. Sa kabaga, paano na? Isnay, maringat. Ako naging babae dyan. Kung ako naging babae, siguro, 10 anyos pa sana, shoot ang takatulos. Madali. Alarming stage po ini. Nasa alarming situation po ini. Mga tugang kaya po yung pagituro sa indota. Sabi, mga tugang kang headlines, tabi, mga tugang alarming stage tabi ini sa Pilipinas. Ano yan, Ate Shara, na public service mo? Nawawarang wallet daw ni VP. Okay. Ano da? Sige daw. Ano da? Basahan ko po sa letter. So, anong istorya mo na sana? Ano na warang wallet? Color brown wallet po. Mhm. Ang brand niya, Set Wolf. Okay. Tapos, ang laman ng wallet, cash, vaccination cards, debit cards, tsaka Indian driving license. Bali po, pag sa diri ini kang Indian po. Indian? Student po sa AMEC. Indian na. Taga saan yan? Na Indianaan? Taga-India. Ah. Charing lang. Hindi, estudyante po siya sa AMEC. Estudyante sa AMEC? Mm-mm. Okay. Tapos? Day niya man VP Tiglaag. Pero, Nawara. So? Opo. So, Okay. wallet niya sa jeep daw. Galing siya ng Daraga Market. Oo. Kaysa Pauwi. nakapangaran yan? Kay Joseph... Anong ngarang kang driver's license? Kan wallet? Joseph Kishore. Joseph Kishore? Opo. Okay. Vade. Estudyante siya sa AMEC? Mm-mm. Saan niya na nawalat sa wallet niya? Sa jeep po. Ay, nako. Galing siya Daraga Market. Pangyayari. Nagsaod gayod? Mm-mm. Nawala. So, ang Bali, laman... kinuha niya VP yung padala nung papa niya. Yung sa kwarta na padali papa niya, niya sa Opo, wallet? kasabay po Ay, dun sa naku. wallet. Kaya ako nang ang kwarta ko yun, hindi ako nagubugtak sa wallet. Sa bulsa, si paradang bulsa. Di ba? Si paradang bulsa, Tadi pisili nga, Kaya rakman nawara sa kwarta na pinadra sa iya kanama niya, haling inja gayo dali. Kaya rakman nasabi kong perang amount. Hindi naman po. Okay. Sige, pakisumada. So, baka po may nagdadangog tabi dyan. Tabi. Mandangog dyan tabi. Kunaprot nito sa wallet na nakapangaran kay? Kay Joseph Kishore Vade. Oo. Ano ang laman? May driver's license? Opo. Color brown po, may lamang cash, vaccination cards, debit Oo. cards, and Indian driving license. Kay Rakman. Bali, if makuha po, pakontak na lang yung numerong 0966-577-9136. Opo. Okay. Or pwede man po dito sa DCGB, kami na lang po makikipag-coordinate sa may-ari po. Okay. Sige po, baki ko na lang ha. Kung maski sa DCGB gadi hatod i-contact na lang yan paano nakaabot din communication na yan? Nag-message siya VP sa page natin. Okay. Okay. O sige po, baka may nawalat ka mo dyan na ID o may napulot ka mong wallet na ang pangaran tabi sa Rong India National.
tabi, pakihatod na lang sa DCGB ta, ano yan, tabangan tayo ni Terakman. Baka, malay mo baka dinukot siya na di. Baka dinukot, dahil aram, tungo nagsakay sa jeep. Oo, dahil aram. O talagang baka nawalat niya mananggan, pakiklaim na lang po sa pakihatod na lang po sa DCGB, ha? Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, Jim, kumusta dyan? Jimmy? Jim? Jimmy? Jim? Jim? Jimmy, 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 Jimmy. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inumin alak o pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, kaya po para duman sa mga may problema sa atay, pwede po ka muna mag-inom ng Liver Aid Silimarin Capsule para sa protection kay ini. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaoning proteksyon. Sa pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwede na mabawasan ang danyo sa atay. Hindi po nakakatabang man sa pagpugol kan paghubag kay ini. May bisyo manawara, mas maray po na mag-inom ng Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, enjoy ang pamumuhay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, aprobado po yan kan Food and Drug Administration. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Mabakal yan sa mga butika nationwide. Alas 3:50 nin hapon. Yun si Jimmy? Alright, Jim, come in, Jim. Yes, salamat BP. Maray na hapon sa mga parantabay. Nagatindir kita ki committee meeting digdi sa Sangguniang Bayan sa ginubatan sa Committee on Economic Enterprise under kagawad Primo Pintor. May krisis digdi sa ginubatan in terms sa karne nin urig. Digdi sa banuan kan ginubatan prevailing price ngonyan BP 400 pesos laan kada kilo kan karne kan urig. Lack of supply. Kulangan populasyon kay Orig. Sir, good afternoon. Si Kagawad Primo Pintor ni tabi si BP Henry po sangkol sa DCGB. And ano po ang mga solusyon na hihiling na-arrive sa meeting niya na pagkahapon? Kagawad. Ay, salamat BP Henry. Maray na hapon po, Kagawad. Classmate, Jimmy. Opo. And maray na hapon po. Maray na hapon po sa gabos na naghinanyog kan DCGB. Apo. Councilor Kagawad, kaso rin pa po nindo na discover na may problema kita halang ko ang presyo kang karne sa ginubatan? Actually po, expected diyan, every December, naglalangkaw talaga. Okay. Pero ini po ngunyan, abnormal dahil epekto po kaning paglaog kaning mga fakturador digdi sa mo. Mm-hmm. Which is dapat bawal. Actually po, igwa kitang existidong ordinansa na bawal po ang fakturador. Oo. Dahil nga sa pagtatakutan ta na baka magkaigwang shortage ng supply and magtaas ang presyo. Automatic po yun, di ba? Nangyari mananggad, di ba? Nangyari po. Ngunyan na napaka-unusual dahil January na. Mm-hmm. Bako naman peak season. Opo. Di ba? Bako naman peak season. Ngunyan lang nag-abot ng 400 pesos per kilo. Oo. Ang kilo kan karne. Iyon, no? Digdi sa muya. Opo. Kaya medyo, sabi ko, critical na ini. Bako na ini intremis. Oo. Kagawad, Oo. ano po yan na, ano ang kausa, tama ba ang pagkasabot ko sa report ni Jimmy na ang kausa kan paglangkaw kang presyo kang karning urig na 400 ang kada kilo dahil lang sa kulang i-supply mo niyan dyan? Kulang na supply po dahil sa sobrang paglaog kan mga fakturador. Pati po, BP Henry, pati ang mga biik, ano nga po gayan, so lechon, so ano pa lang, atin pa, iyo, pati ito, babakal po kan mga fakturador. Okay, so ang okay. expected me, ang forecast me, in 2-3 months time, dahil na talagang karne kami. Okay. Kagawad, sabi mo ko sa bago, igwa po kamo dyan ki-ordinansa, tama, na nagbabawal sa paglaog kan mga fakturador. Iyo po. Opo. Okay. Tama ba? Ginagiri ang solusyon, at correct mo po kung tama sa kung nasa isip na ang solusyon para makontrol para pabakal kan mga orig dyan, dapat ay pagpalogon ang mga
mga ano ito? Mga fakturador. Mga fakturador, tama? Fakturador. Opo, tama. Paano po ma-impose yan na ordinansang yan para mataon ang kipinalidad ining mga fakturador na minalaog dyan? Actually po, sa ngunyan, ang suggestion kan committee ba is magsurat kami si Mayor Opo. na for strict compliance duman sa implementation ng ordinansa. Iyo. And automatic po, ma-create kami task force Yan. bantay fakturador. Exactly, Sa kitulong kagawad. bulan. Tama Sa yan. loob po yan, Okay. kitulong bulan. Okay. Opo. Sa pag-implementar kagawad, sa pag-implementar po kan, pwedeng gari kasabay na na-impuner nindo ta. Pag ordinansa baga po, may fine iya, may penalty yan. Pero pang penalty? Yes. Ang penalty sagad na po 2,500 Oo. per head, per person na madadakop. Okay. Madadakop, oo. Okay. So regardless kung manggura ano yan, ang importante tabi, madisiplina sila, di maglaog yan para mamantinir na kulang urig sa ginubatan. Yes. Yan. Makarecover muna kami. Tapos, ang plano po is, bako man kita arog kayan ka dipisil ka oron. Opo. Ang plano po is aamindaran ba din yung, habang piga-amindaran sa laog kitulong bulan, aamindaran subat sa ordinansa na maging ma-regulate. I-open mi na po sa fakturador ang ginubatan, pero may i-regulate na siya. Dahil hindi mi pa po pwedeng pugulan dahil igwa pong naging project digdi ang DA, yung bigapon nindang Inspire. Yes. Inspire, oo. Magpo-produce po sinda ng 300 heads. 300 heads. So, Okay. baka pag nag-operate po yon, pag nag-full blast ng operation, Apo. baka dahil mi naman maubos Yeah. ang supply kan Yeah. baboy. Kaya kay puhan talagang i-amindaran si ordinansa. I see, okay. So ang tama kagawad, regulation lang talaga. Takong gari, totalmente ibabawal. Baka tumama man ang duman sa Yes ano po. yan, sa constitutional Yes po. rights na free enterprise sa Pilipinas. Free diba? enterprise, right. Yeah, Tama. regulation Oo. lang. Pero with that, gari man hanggang may punto ka muna dapat mag-implementar ka yan, takon maubuso na dyan kiurig, takula ng problema. Opo, nagbabakal ang mga partindaming karne digdi, nakakabakal na as far as Batu, Camarines Sur. Yes. Which is bawal po yun. Naiko. Dahil hindi dahil pwedeng maglaog digdi sa tuya ang mga hali sa Kamsur. Same likewise yung hali digdi sa tuya, makaluwas sa enda. Opo. Okay. So mapaabot pa lang po kamo kay suggestion sa ehekutibo para po mag-ibo kila action tungkol sa bagay. Takon taw din nasan, enforcement man sa pong kay puan kang councilor. Yes, ompo. Kasi Opo. igwan na yaon na. May 30, not more than 30 days imprisonment just in case talagang grabe ang Yeah. ginibo. Opo. Kaya dapat mapugulan mingo na po para makarecover ang production mikan baboy. In 3 months time, recovered kami. So dahil nakakaluwas, pati biik, pati sudarakula, digdi lang na konsumo sa ginubatan. Yes, tama. Para Okay. ma-regulate mi, mapakaray mingo na ang ang stocks mi, stocking level mi kan urig, then ma-determine mi na kung pira talaga ang presyo. Opo. Okay. While doing the amendments duman sa ordinansa. Opo. Okay. Salamat po kagawad. Mabuhay tabi ka mo. Opo. Salamat man, BB Henry. Salamat Opo. po. Salamat classmate. Welcome po. Jim. Yan tabi ano saro sa nadangog ko sa bag pati litson pigbabakal ulag butakal na anon litson na ano ninda. Yung nagtupig pagpapadakula, masina na nagpapadakula. Di padakula. Di tapos na. Wala mawawaraan talaga kita digdig supply. Iyo. Oo. Anyway, so yan tabi Bibi, aramo na lang niya to sulado man kaniwan sa nakapag-surat na sina kay Mayor Chino Garcia regarding sa request na itong bawal sa fakturador. And aramo niya to kung ano man reaction kan local chief executive. Yes. Okay, so ali digli sang gunang bayan panganginginot man ni Vice Mayor Jim Anong Hoko kagawad Primo Pintor Chairman Committee on Economic Enterprise sang gunang bayan kan ginubatan Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 4 maparam na ako dyan Diretso ta na naman param na kita ngani pa nakabilo naman tabi. Mga tugang si John, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay kay pan po nasabayan ng protection lever
Leverage Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para sa ludasin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halo sa herb. Natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage, mga tugang para sa proteksyon kang atay. Pwedeng makapugol o pwedeng makatabang na mapugulan ang paghubag kan atay. Ini po mga tugang para sa tuyang proteksyon dahil lanta siya may Silimarin na halo sa herb. Natural po yan kaya ligtas. Ang Leverage Silimarin Capsule, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. May bisyo manuwara, mas maray po na mag-inom kang Leverage Silimarin Capsule oral daw. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide, asin po yan approved man kan Food and Drug Administration. Salamat po. Goodbye. Maray na hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.